Makablawan, titunggal may sa itinaragsak nga oras ngayon kay panagbuybuyak kan panagdangdangag ita agundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itak at manipod ka ni pagayam adyo dito sa napudpuno anagan. Ngamsakbay na makablawang pa ni Sir Masong Pio di Pangasinan, Sir George Abuan, ni Ma'am Marites Ngalatan iti Benguet, kani Ma'am Angelica iti California. Kastoy man ti kuna ni pagayam judito. Dear manang bianang, nagtrabaho aki ja abroad iti adu atawan. Kat kabayatan ti kadak iti abroad ngimmato ti purwak. Ngam rogyak tag salaysay, sakbay ti panagabroad ko. Adakwar tayo dita, nanang. Ay, awan. Apay aya, judito anak ko. Kasano nga taday tuyag. Naibos mo ti inutang ko a kwarta. Ay, sapay awan kwarta ka anak ko. Ay, ano ti utang ka? Iso masapol ang makabrodak. Tapno makabayad ang mutay. Ay, uri ko mano adadaga, mapalin nga isalda. Ngam awam mo't. Amom mo't, makitaltalon tayo lang, anak ko. Ngarap. No apay mangamin nga awam mo sa nikwata yaw. Dagiti daddo maapadayo ababakay, naglalawa mo dagiti dagdagada. Ay, suda, tabak nang da. Ngamda kami, talaga nakurapay kami. Oh, grabe mo da kinakurapay day tananang. Nauma akong iti kinarigat ti biyag. Iso masapol lang makabrudak. Tapno bumak nang taymag. Alan na prang. Bayadak tumo ilang no makabrudak. Ay na, pagpatariman mi ko maiti balay mi ti urnong mi akwarta, judito. Sana bali at adakil mo ti sweldo nila kay mo jabraw. Makaurnong kayong tumanal. Ha? Kun bayadak adagaw, sprang. Si kanto ti una akabayadan, apaman na makaabrudak. Promise. Ay, kwa, kasaritak pa'y nila kay ko, ah? Ay, so sana na. Ang mga nudi na kayat. Ibagam tulatan na nakabangkaw. Anya? Alan na, prang. Kakasyan na ka di, ah. Sigalat yan mo nga maasit gakay. Alan, prang. Sige na. Oo na yun. Pren kanya. Katsan mo't asiguro kasta tiyawag mo kanya. Kino agprinta mo't talaga? Si kamay. May kawak lang amin, judito. Talang awagan nak iti pren. Tila mamadlaw mo pring. Alaki din pautangan na kaun. Uray, porsyento amon ano isaw. Ay, saan? Diyak kaya tikas na. Sige nga ron. Mabit lang, taytid ko ti ututangam. Ngam ne, sikreto talaang di mo ibagbagay ti sabali. Tamangan no maamuan ti asawa kat ungtan na. Well, promise. Sikreto lang. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ka ngay dito abroad? Ay, kastuya. Mabambanog ka na yung dataw. Nagrigat ti trabaho dito. Kasla, kaya ko nga rodon ti agawid na lang. Anya? Di pa'y lanalpas ti kontrata magawid kan? Ay, kung nga raod. Agbabawi ka nag-abroad. Nagriga mo gayam ti biyag dito abroad. Law ang kaun. Kitaganos ka Nanos lakit di dagiti amam. Wait, nanos damait. Gam narigat ti trabaho dito. Makawawid na kaun. Ay, unggayam. No, adagdamag kada kayo. No, anya ti trabaho dito abroad. Ibagayo asimanak dito ya. Ha? Anya asiman ngay bagbagabag. Kano janitor ka dita? Ay na, basta kasta ti bagayaw. Kababay no, ibagbagayo at janitora dito. Siman kunayaw. Wano manager ti restaurant. Wano hotel kasjay. Anya? Sige tag, trabaho ak man nanang. Inlibas ko lati mawag dito kasilyas. Agdalusa manin Ay, rumwad dagiti bukil-bukil ti matak no kastoy lang. Sige, babayan nanang. Di ko na ka. Siman, wano manager ti bagayo at trabaho dito abroad. Nawatan yaw. Di kay pau-pauitan ni ti kwartayo no diyo tong palan ti bilin kaw. Sige, bye. Anya ka dito ababain ta umanawag. Hello! Apay manin na ya? Ay, Judito, agyaman ang tasinong batang tiawag ko.
Apay ayata, umanawag ka. Ni, apay ama kaungat ka nga eh. Disturbo ka nga main. Ganay, busy ak iti trabaho. Ado dagiti papeles sa nas ka na pirma kas manager. Ha? Manager ka dito abroad, dyan dito? Wine, manager iti dakila kumpanya. Ha? Kurak no dyan ito, tinaplayam ididita. Kaya wine, ganun na promote ka dagaws. Anya? Naimbag man? High school graduate ka matla pa na. Nalalay nga ngaming itisi ka. Iso nga automatic ah. Ha? Angam, aba ita imawag ka. Ay kwa. Damagag la ko man, wadan may bayad mo, itinutang mo kanya. Ay, unay ka mutin. Di mo lang maiturturugan mo day nga utang ko. Agbayad akto ka day. Kaano nga eh? Into nagsweldo ka ha. At dangamin nang usarak iti kwarta. Iswa, jak pa lang makabayad ita. Kunang ba't asyak ti una abayadan, idi? Hindi kanto mo makawaawat. Sige, bye! Daguli mo na dyan babae. Ay, i-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singer kanya. Uri gayam si kakat inutangan ni Judito. Wan, kinuna na asyak ti una na abayadan, idi. Ngam, di naman tinumpal na idi akarina. Ay, makaungat pa yun no kas dyan awagak. Ay, agpadatang rod Ibagbaga na pa'y ang manager ka no ija abroad. Patpatsam mo tayo bulili ko. Jak mo patyo na talaga ako. Padak mo lang awan na ilupas na. Ag manager kay Den. Kalukwan day ta. Nana Selma, madamag ko man laang. Nagpawit ka din ni Judito iti kwarta kada kayo? Ay kwa. Nagpawit Ngam allowance ko lang. Pagtimpawit na balasang ka. Kat, tay utang na kanya ngay. Ay, jak mo Kunana mo dadakkel ti sweldo na ija abroad. Di mga ron nagbayad iti utang na. Ha? Nagsukat san iti FB account. Nandiyak ngamin makontak ti sigud nga account na nana. Ay, nadyak ka mo day tabalasang ko. Tas anak mo't nagpis-Facebook. Pakibagayon to mga ron nga imayak nana. Ibagayon nga agsingsingirak. Sige, balasang ko. Ibagak no umawag manan. Hello, nanang. Anyaman na iti bagayon. Kwarta manain? Hinal daw nga may agsingsingir dito'y balay. Ikaw ang mamaitad ko, anak ko. Aya. Sak mo ti umay na rinringan dito. Ay kay bagayo nga aguray da. Makaawid akto lang ta itong pak kada kwa ti dolyar kaw. Ay di kag tantang si tama di kasta anak ko. Ibagayaw nga awan pa'y sweldo. Ibagayaw na dili iti 5 months. Anya? Singir dala singir. Kunang mo ilan nagdakkel ti sweldo dito'y. Kaipalpalastog mo mga pinadakil ti swildong dita anak ko. Siyempre, namnaman na nga na pagbayad mo. Ay, awan pa'y kwarta. Ibagayaw na dili iti 5 months ti sweldo. Pag ipipadam ti swildom ay anak ko. Ururno nga balak ko ti agbalay iti dakkel. Una ang payabayadan dagiti utang mo. Maudi dagita nanang. Agbayad aktaw ngam saan pa'y nga ita. Tanay, awan na talaga ti kwarta. Ay na, nagpipintasin dagiti ababalay. Adugayam ti ladawan ti napipintas ababalay dito yung social media. Ay, mangkitak man iti tuladag a design dito. Dito. Simple nga napintas may. At tapay basit a swimming pool na. Ay na, nagmayatain. Ay, dito ba? Napimpintas man ang dito a design na. Ito story sa balay. Ada matiris na. Ay, dito ba? Napimpintas man ang 5 stories. Nagpintas mo ti design na. Pagbali nagto asalas ti first floor, ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silid mi ken ni nanang. Kaun ti agbaling asawak. Ti fifth floor, isunto ti opisina. Mayat na ti 5 stories sa balay. Sakto may agpok-kapok
Kau iti 5th floor ti balay kau. Poo! Bangag ti sa nga barangay ti Bukawaw. Awanan na talaga, Bensay. Nang lipatan di ka mo bata. In-block na ko iti Facebook. Huwag nga ron. Manon atawan tinapalabas. Talaga asaanan na nagparparik na apulos. Masyanak pa yan ni Jay inana. Ta isuntirang-rangan ti tao. Huwag nga rod. Kinapudno na, nagapa kami kanila kay ko. E di naamuan na pinautangak ni Judito. Hala, sapay ko maata makapanunot tumutlaan katagbaya dun. Nay, nagdakkelan ti maipatpatak dara balay iti abay ti balayaw. Kakaselma. Ay, wen, kakao lang. Balay ni Judito. Nagdakkel ngay. Kasta mo ti kayat nakaka. Kat, nakabaya dun iti utang na. Nagadot ti nakautangan na dito lugar tayo. Nga mawan sapay ka nooray may sabi na yadan na. Kano nga gawid aya? Ay, dandanin kaka. Hintun umay abulanan. Ay, kastaya. Makabayad mo't siguro niti utang na paman na makasangputan niya. Tauray jay ka nakak. Agrik-reklamaw tadda mo la ka no utang ni Judito kang kwana. Nalpasan ti balay mo, anak ko. Apag iso ti sangpet mo, mabali na pagnaedan. Nagpintas na nang. Wen taginastusan ba iti husto? Ay, wala ta, di tamot na napanturnong ko ako naman. Manua tao na nagtrabaho ka dyan, bro. Tapno, dapag balay ka. Mga sawa ka nga ruda na. Wento hinto na da masirpat ko baknang. Baknang, ti kaya't ko nga sawain. Di ka unay agar-ara pa, panak ko. Tanasakit, no mapaay ka. Nanang, bugwan nyo ti sa kayaw. Sakbay nga umunag kayo ti balay, tanay, marugitan ti tiles na, wen? Mala, sana balik ta dito'y daan abalay ti pagnaedak. Sa anak anay ruam iti dakkel abalay. Dito yaklatan, anak ko. Umay kami man, Judito. Nagkukuyog kami na nakautangam. Tabarang masyan ka kada kami. Ay, Judito. mabit lang. Kayo, di kayo basta umunog iti balay kayo. Ay. Dito'y kayo lang balkon. Ay, uwan. Di ka matanagan. Dito'y kami laang. Kanuri saan na kami napagtugawan. Takababain matkan ka. Umay kami kumagsingiran, Judito. Ha? Kasapulan mi una yung ti kwartami nga inutang mo. Mabit lang. Apay, adamay pakita yung akasuratan. Ngayon utang kada kayo. Ha? Ha? Hala, irwaryaw no da kasuratan. Ipakita kanya. Awan tanagtalagak mat nga rod kan ka ide. Kan insekreto talaang dayjay, tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uri siyak, awan ti pinapirma ka kasuratan kan ka, tanagtalagak kan ka, Judito. Ay, awan da kita. Nalakatag partot iti sarita. Isong agawid kayon. Tano awan maipakita o kasuratan nga imuta nga kada kayo. Ay, awan maited ka. Iso apasinsya kayo. Ay na, matitikas na nga raramidam anak ko. Agpasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Katpudno mat anak ka utang ka kadakwada. Saan ka kadi amabutang itikas na nga aramidam? Kasanon no idarumda ka. Awang kabutang ka. Hindi dak tumabalin nga idarom, tawan pamanagnak da nakautang nga kadakwada. Awan magkasuratan. Ay na, nagluk na yung tipagida. Oops, ay, apaw, naglamuyot tagida. Ay, nagbunga maglati ado arigrigat ko jabrod. Da ito yun, tibunga ti ado alingkat ka. Puyat kanda dumapay. Urag may sak dito balay ka, tanaragsak aglat tamay. Di mo kaya ni nanang ti umagnaid ditaw eh. Taditadaan mo't abalay ti kaya't napagnaidan. Ay no. Magaturturo ga batad. Irinip ko magpalag. Apang isunto no maluto tayo saan ko akarne. Naangarton no makariingat.
Ay, asok! Nene, apa na asok dito balay ko? Sus! Maur-uram ba't balay ko? Ay, Karuba! Tulong! Tulungan, dak! Ay, maur-uram ti balay ko! Kakaruba! Ay, tulong! Ay, nananang awanan. Nauram ti balay ko. Dela si Arte nagbatay. Huwag nga ron, anak ko. Awanan ti nagbambanog aki jabrod. Alaw, gusto. Di ka nagsangit. Agyaman tayo ti Diyos, ta saan ka nairaman anauram. Apay nga minabinaybay abdi luto maya. Awanan. Sayang, tinapinta sa balay mo, anak ko. Pampanunuta, anak ko. Nagandayo tinakay turungan ti imatang mo. Pampanunutak tinapasamak, nanang. Mamiris mo ka din ti bindot mo, anak ko. O, nanang. Pagbabawiyak ti panang loko kiti paadak ataw. Nakarma aksa. Amo ka palagip da ito'y kanyak, nanang. Ti pagyamanak. Sa anak ang nairaman ang nauram. Tapno dapay gundaway ka agbabawi ti nagbasulak. Mamiris ko nito ati amin, nanang. Diyak kahit adakdakas pa iti mapasama kanyak. Iso ngay nakagkid daw iti pamakawan kadag iti nakautangak. Tamok. Ano ti agsaksakit tinakam na kanyak, nanang. Ayaw, wala. Kasta ti rumbang, anak ko. Nakasapol akon iti trabaho binsay. Ket ikarek ati umman asweldo ket bingbingayag ta ibayad ko amin kada kayaw. Ni, nagsaya atin adamag dayta, Judito? Ay, pakawanan dak ko maa. No pinagtali ko dak ti utang ko kada kayo iday. No kasta, malagip mo ti utang mo. Kinapudno na, jak nalipatan day jay. Agin lilipat aklay day. Ta talaga jak kay ti agbayad. Ngem di nak magpagulimakan ti konsensyak. Isong agbayad ako niti utang ko. Iso na lang nga, tadya mo may gulpi abayadan hain. Ininuto lata abayadan na na. Ala, awan problema. Ayos lang kanya. Naimbang nga oras mau, Alma. Ni, si kamat gayam dyo dito. Sumrak ka Ay sanayin, umay kulay dagas na ito'y hulog ko kang ka. Ha? Pasensya ka na. Ano, jak may gulpi abayadan ti utang ko Ano sa mo na ti binulan nga itited ka? Ay, awan problema iti dayta dyo dito. Tinapatag, makabayad ka. Ay, pasensya ka na ata ni. Saan kami matabak nang? Tauray jak ko man pabayadan. Ngam kasapulan mimot nga minti kwarta. Tadaan nak mi apagad adalon mi. Agyaman nakit di taman nakaawat ka. Ala, awatam nga rodon ti hulog iti utang ka, kabsak. Agyaman nak dyo dito. Ingad ko nga rod tinagtrabaho kat inininot ko abinayadan dagiti utang ko. Aginggaan na bayadak matlaan. Kat hita makikabkabalayak manen kininanang ko iti daan abalay me. Alakastan, tuy pagayam mo, Judito. Ala, adapay gundaway mo ang mga barwanan. Mangrugi ka manen. Igaad mo tagtrabaho tapno makaurnong ka manen. Ala, gagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Judito. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ito'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin.